Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Yo, haray meɗen tori jamaa on, taw waɗu mouvement fus. Heɗitee débat on. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Haray on accay haqqe ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. O hulay woni? Accee hakke. Accee hakke. Docteur. Ngoo senngo ɗoo, ko ɗiɗo fottananoo e mum. Docteur e ɓee ɗoo fuɗɗi yewtere nde. Jooni hara ɓee ɗoo woni winndooɓe. Ngoo senngo ɗoo kadi. Ngoo senngo ɗoo kadi, haray Oustaz Kano e on. E Alassane on. Non. الرحمن، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray en nanii ma Oustaz on, wondema taw fuɗɗore e fii taw question ko mi lanndii kon ɓe jaabaaki. Mi wi'i ɓe yo ɓe hollu en ka winndi Ahlu Sunna wal Jamaa bi qawli Rasuli. Ɓe daari huntere hadiisi e huntere hadiisi ɓe tokkindiri. Wonaa ɗum mi lanndi. Ko hadiise timmuɗo. Nelaaɗo maaka Ahlu Sunna wal Jamaa ko ɓen woni moƴƴuɓe ɓen. Miɗo faalaa on hadiisi fil kutubi siha, Bukhari wa Muslim. O waawon anndude huunde wootere nde yewtere ɗon e yewtere ɗon nden. Ko yewtere wonde compliqué. Menen Bukhari e Muslim na defte amen. Si tawii non jooni ko kay Bukhari e Muslim men tombaka taw ka defte mon, meɗen jaɓi. Kono non yo ɓe addana dalil, Ahlu Sunna wal Jamaa hara ko konngol Nelaaɗo ka Bukhari e ka Muslim. Ɗon ko goo, ɓe addaali ɓe jaabaaki ɗum ɗon. Ɗiɗi, o wi'i en ɗoo kamɓe Ahlu Sunna woni premier ɓurɓe yiɗugol Sayyidina Aliya. Mi wi'i naa goonga. Sahih Bukhari no waɗi seede am. Sahih Bukhari no filli ko selli ken ka juzu nayaɓo senngo 203 ka baabu manaqib Usmaana min kitaabi Badil Khalqi. Jogiiɗo Bukhari yo ndaar. Ko Abdullahi ibn Umar filli. Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma o filli. Kunna fi zamani nabi, o wi'i men laatino fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, la na'dilu bi Abi Bakr ahadan. Men eɓɓiditaa Abi Bakr hay gooto. Men eɓɓiditaa Abi Bakr hay gooto. Summa Umar, men hikka ɗon Umar. Summa Usmaana, men hikka ɗon Usmaana. Summa natruku ashaaban nabi, men tetto sahaabaaɓe Nelaaɗo luttuɓe, la nufadilu, men ɓurdataa ɗum. Kono ɓe wi'i tawi ɓe yiɗi Imaamu Ali ɓuri ko Sii'a yiɗi mo. Ɓe wi'i ko tato ɓe reconnaissance. Ɗon ko goo. Taariika no holli en. No, adde Bukhari on, ko juzu makko nayaɓo on. Kadi Oustaz wowli haala ka sakkitoɗon, jaɓɓo ka ɗo miijitne ka. O habbe lan tun. O wi'i wo, menen ko men ndaaru ka Bukhari e Muslim, ko men ɓe wo men ƴetta. Men ƴetta ko welta men. Ko wonno hadi ɓe ƴetta hadiise kitaaballahi wa itrati ahlu bayti wonɗo ka Sahih Muslim on. On nani hande o bayaana no waɗa ko nalti ɗo o wowla. Ko hadiise kitaaballahi wa sunnati. O alaa ka Bukhari, o alaa ka Muslim, o alaa sahihuuje ɗen jeego no wowlaama. Mi sikki ko wona ɗen e janneede. Bon, ka wii ko ka sunna Nelaaɗo, si ka wolɗa ahlu sunna, ka wolɗa sunna Nelaaɗo, kamɓe wolɗa. Ɗum wonaa haqiiqa, sunna Nelaaɗo naa bani Adama. Ko jikku Nelaaɗo ko watta kon, e ko yamiri, e ko yino waɗa, e waɗa wiyetee sunna. Jooni non ko hombo Nelaaɗo accirnoo on sunna? Ɓe addani en hadiisi, alaykum bi sunnati wa sunnati khulafaa'ur rashidin. En salaaki. Ko homɓe non woni ɓe khulafaa'ur rashidin? Mi lanndike Oustaz ɓen kan naane o jaabaaki. Ko honto ɓen, honto Nelaaɗo maaki ko kaari, kaari, kaari? Ko ɗum mi lanndi. Nelaaɗo maakani en ka Bukhari e ka Muslim, khulafaa'uɓe maɓɓe ɓe ko 12. Awa hay si tawii naa khulafaa'u Ahlul Bayti ɓay kamɓe wiinaa ɓen, yo ɓe addani en ɓen 12 ɓe Nelaaɗo noddi. Nelaaɗo maaki, yakunu diin bihim mani'an qawiyya. Diina kan heɓay défense sabu ɓen, ka donna sabu ɓen. Yo ɓe kontani en ɓen 12 ɓay ko Bukhari e Muslim filli. Ka ɓe 12 ko Abubakar, Umar, Usmaan, Ali tun. Jooni ɓe addani en ɓen. Khulafaa'u ɓen ko 12 winndi ka defte selluɗe, laawol maɓɓe Ahlu Sunna wal Jamaa. Ko fii honɗum ɓe taƴi ton nayo ɓe waɗi feere, ɓe inna ko ɓee ɗoo? Yo ɓe addani en ka Nelaaɗo maaki ko Abubakar, Umar, Usmaan e Ali woni khulafaa'u. Yo ɓe jaabo on question. Ɓe jaabo lan question Ahlus wal Jamaa. Nane ɓe wiino alaykum, Nelaaɗo maaki alaykum bi, onno, bi shi'ati, kaa ko bi sunnati. Kono Nelaaɗo maaki, inna Aliyyan wa shi'atahu lahumul faa'izuna yawmal qiyamah. Nelaaɗo maaki, ko Ali e Shi'a ɗum woni malaaɓe yawmal qiyamah. Ndaare Durrul Mansuur, bi tafsir bil Ma'suur, lil Allamati Suyuti, ko deftere Ahlu Sunna wal Jamaa. Yo ɓe ndaaru ka tafsir Ibnu Jariri Tabari. Shaukani ka Suuratul Bayyina. Yo ɓe ndaaru Ibnu Hajar ka Sawa'iqul Muhri. Nelaaɗo maaki, "Inna Aliyyan wa shi'atuhu lahumul faa'izuna yawmal qiyaama." Wondema ko Aliya e siyaaɓe mum ɓe woni malaaɓe yawmal qiyaama. Ɗum no windi ka deftere. Yo ɓe addanan hadiise gooto ka Nelaaɗo maaki, "Inna ahla sunna wal jamaa humul faa'izuna yawmal qiyaama." Miɗo landi hadiise o. "Inna ahla sunna wal jamaa lahumul faa'izuna yawmal qiyaama." Lan landi ka dalil, ko honde konngol ahlu sunna wal jamaa fuɗɗa wowleede? Arna e waɗu subuha, goonga kursaji kala o winaani ko. Tawi waɗu subuha. Addani en hadiise o farafal. Ko Nelaaɗo tutti konngol Shi'a. Wi'ugol ko fewde zaman Usmaan. Sey Nelaaɗo maaki, "Inna Aliyyan wa shi'atahu lahumul faa'izun." Ko Nelaaɗo maaki. Bon, wi'ugol ko fewde zamanu Sayyidina Usmaan, mina subuha. Ɗum ko mina subuha. Jooni non honto Nelaaɗo maaki, ahlu sunna wal jamaa, kama huwa mashhuurun indana? Maa ɗum, "Alaykum bi sunnati wa sunnati," ko oɗo honno? "Inni taarikun fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaaballahi wa sunnati." Ko ɗum Bukaari haɗi winnda on, Bukaari anndaa mo. Ahlu sunna e men ɓe ko naake ɗon ɓuri Bukaari ganndal, kamɓe ɓe anndi mo Bukaari anndaa mo. Muslimu anndaa mo. Tirmisi anndaa mo. Nasaa'i anndaa mo. Ibnu Maaja anndaa mo. Enen ulamawɓe men ɓe ko naakir ɗo ɓuri ɓe fof ganndal. E haa hannde yehi bayaana ɓe ni alaykum bi, "Inni taarikun fiikum thiqalayni kitaaballahi wa itrati ahlu bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di." Nelaaɗo maaki, ɓe acciri on piiji ɗiɗi tedduɗi, Qur'aanaare Alla nden e ɓeynguure an nden. Kala ko faljiɗon ka Qur'aana ko ɓeynguure an nden jannata on. Yo ɓe on hadiise hino ka Sahih Muslim. Sahih Muslim ɗo. Hino ka Sunanu Tirmisi. Ko honno hay ɓe yeeto en fii on? Ɓe yeeto en ko alaa e majje, ɗacce wolangol e wona ton. Usaasi on wiinaani wo men ndaara goyli men wo men wowla. Kono haɗi ɓe wonna en won ɓayno ton. E Nelaaɗo maaki ka Sunan, ka deftere Ahlu Sunna wal Jamaa wiyete Al Mustadrak ala Sahihayni lil Hakim. Nelaaɗo maaki, "Inna masala ahli bayti fiikum ka masali safinati Nuuhin, man rakibaha naja, wa man takallafa anha gharika." Nelaaɗo maaki, ɓeynguure an nden ka suudu an no wa'ani on wano laana kan wa'unoo fewndo Annabi Nuuhu. Ko tumbinooɓe ka nder laana ɓen tun daɗi, ɓe tumbanooki ɓen fow yoolike. Sunnayankeejo gooto no innee Abu Aliyu Sha'rawi, himo winndi deftere o addi on hadiis. O wi'i, si a yi'ii Nelaaɗo wi'i famii makko on no wa'i, no wa'ani en wano laana kan wa'i ka Annabi Nuuhu, ko hollugol, si a rewii Alla, tawi naa e laawol maɓɓe ngol rewɗaa Alla, haray naa laawol ngol Nelaaɗo faalaa ngol. Jooni hadiise Khulafaa'ur Raashidiin, on hadiise mo ɓe addani e Khulafaa'ur Raashidiin, yo ɓe addani e ɓen Raashiduunaaɓe ko njelo, ko hombo e hombo, bila, yani, a ko ɓayɗo ko ɓeeɗo nayo. A ka ko 10 Nelaaɗo wi'i ɓe, ɓe 10 kadi ko homɓe? Mi lanndi kadi Ustaas nane ɓe jaabaaki. E kalimatu Ahlu Sunna wal Jamaa bi qawli Rasuuli ɓe jaabaaki. Ahlu Sunna wal Jamaa ko fotta e taariik, ndaare taariik Tabari, ko fewndo Maawiya bun Abi Sufyaan. Nde kanko Imaamul Hasan ɓe waɗno yewtere nde, ɓe waɗi négociation, ɓe faamodiri. Ko nde wiyetee hitaande wiyetee Aamul Jamaa. Ko jamaa iwnoɗo ɓaa Imaamul Hasan on tawti Maawiya, ko ɓen wiyetenoo jamaa nden hitaande. Ko honɗum wonnoo sunna on? Selon ko ulamaaɓe Ahlu Sunna fillani en. Wiyeteeɗo Muhammadul Hajawi Sa'labi, ka deftere makko wiyeteende, maana Taarikul Islam, ko misriyankeejo. O wi'i Maawiya bun Abi Sufyaana, sunna mo jogitinoo on, ko yennugol Imaam Ali. Ustaas wi'i ɗo jooni kala yennuɗo Imaam Ali, hiɓe, kamɓe sunna ɓe reconnaisse ko keefeero. Kono kadi ɓe innata Maawiya ko keefeero. O yenni Imaam Ali duuɓi 60, defte Ahlu Sunna fow no qirri ɗum. Kono kadi ɓe inna Yaziida bun Maawiya ko keefeero. Est-ce que ɓe inna umaraa'uhum? Min umaraa'ihim? Bon, si feƴƴii ɗo wi'i ko Nelaaɗo wi'i Abubakar julnu, ko ɗum waɗi si Imaam woni lonto. Nelaaɗo yamiri loɓɓe kadi julna arna Abubakar. Kadi ɓen kadi lonto. En fewto Seydina Umaru fuɗa dagawal ngal, Suhaybu Ruumi julni fewto ko wonɗo, ɓay Seydina Umaru ko Nelaaɗo jokki. Hannde o lontina on julnuɗo. Ɓay Nelaaɗo lontini Abubakar ɓaawo julni. Fewndo Abubakar nawni waali, hombo julnayno, hannde o lontina on. Ha? Yimɓe ɓuri julni, harana ɗum. Si ko fii julnugol ngol woniri e Seydina Abubakar woni imaam. Ɗum kadi, ko e defte maɓɓe woni. Ɓe wi'i ko subahaati, mi sikki ɗo ñaade e yayɗo haa ɓe fottani tigi ka giggol haa ɓe tawti. Ko man kuntu mawlaahu. Ɓe firti wi'ugol laamike lan, mi laamike mo. Ɓe addi tawi ka woni ɗo ɓe inni kamɓe tigi ɓe jaɓi. Ɓe reconnaisse Ali. Ɓe reconnaisse Ali, ɓe wi'no ko tato ɓe anndi, ɓe tawa, jawa tawa nawoya. Ko ɗum Abdullahi bun Umar holli. Ɗum no winndi ka Sahihul Bukhari. Nane mi lanndino ɓe question. Nelaaɗo wi'no faalaa winndande sahaaba en goɗɗum hara e majjata, Seydina Umar jaɓaani, Ustaas yeetaake en kono Seydina Umar jaɓa. O yeetaake. Yo ɓe jaabo en ɗo ɓay ko Bukhari wowli. Ha? Yo ɓe yeeto ɓay ko Bukhari wowli. Wonaa Muslim. En yewtaaɗo adde goɗɗum e Usulul Kaafi. En woltaaɗo adde Wasailu Siya. En woltaaɗo adde deftere Siya e wootere. Ko min kutubi Ahli Sunna. Si tawi Umar bun Abdul Aziz, mo Siya e Sunna no fotti ko moƴƴo. yennugol Imam Ali. Umar bun Abdul Aziz Al-Umawi, kanko ɓen ta yani, Khamisul Khulafa. Kanko tun no yennugol Imam Ali. Haa hannde sunna yangi ɓe waaji yangi ɓe yennugol Imam Ali. En nanaali? Est-ce que en nani ɗum haa hannde? Oh, si ɓe wi'i en ɓe ɓuri en yiɗde Imam Ali, ɗum non ko ka konngol. Tawi Imam Ali, ɓe Seydina Bakri lontike poste, Imam Ali jonnano poste. Laawol kisal. Ɓay kamɓe fof fotten ɓe Imam Ali. Seydina Umar ɓe lontike poste on ko Imam Ali jonnano. Pourtant, c'est maɓɓe hay gannda ɓe wonde ko mo jaabo. Ɗum no yeewi ka defte. Ɓe lammini hay Abi Hurayra, naatuɗo diina, neeɓa nder ton. Ɓe lammini Sumrata bun Jundubi. E ko nande sugu ɓe. Imam Ali poste on ko jonnano, ɓay ɗo ɓuri yiɗde Imam Ali. Ko fii honno Seydina Abubakar e Fatimatu Zahra taƴondiri 6 mois ɓe duddondira. Lislaamu wiima so taƴondiri e goɗɗo balɗe tati, Allah jaɓataa diina ma. Fii honno haade ɓe yeeso en gonɗum woni ɗum. Bukaari fillani en ɗum e Muslim. Lebbi 6 Fatimatu Zahra e Abubakar Siddiq ɓe duddondiraali haala. Fatimatu Zahra ko surrete, o maaki ka Abubakar tawi, ka Abubakar tawi kam juulete. A faami? Si ko tawi ka, ma sen ndaa deftere sunna wootere wiyeteende oɗo honno, oɗo qissa sunna mbiya, imo sifi. Qissaaji buy ka Seydina Umar maakata lawla Ali la halaka Umar. Ka question ji sattude adduna Ali jaabo. Ko poste mo honkum Ali jonnano. Si en addi non ko ɗum e sahaaba, ɓe wiide en saboto sahaaba, en saboto sahaaba. Ko honko warno Seydina Usmaan? Ko sahaaba ɓe warno Seydina Usmaan. Ɓe warɓe Seydina Usmaan wonaa julɓe. Ko julɓe ka. Seydina Usmaan na julɗo. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu al-janna. Ha? Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu al-janna. Jooni non ko homɓe maɓɓe naatooɓe yiite ɓen? Warɓe Usmaani julɗo mo Allah Nelaaɗo maaki ami, malaika hersay mo. Selon ko ɓe fillani en. Usmaani yeetaaɗo waɗu ko faalaɗaa, o jonna priorité ɓuri Nelaaɗo. Waɗu ko faalaɗaa, Nelaaɗo kan lornata hadis. Wa la in ashrakta la yahbatanna amalak. Wa law taqawwala alayna ba'dal aqawil, sifa ɗi Nelaaɗo waɗnata hadis, ta feƴƴi ɗo. Nokku goo, jooni non, ɓay ɓen warɓe Seydina Usmaana radiyallahu anhu, Usmaana radiyallahu anhu, Alqur'aan sahih, en heɓay ɗum fof. Heɓataa ɗum. En ngadday ɗum. Ko si fii ɓura Imam Ali, yottinagol lettre on ka bara, yo ɓe addan en ɗo ka fenande mum. Nde deftere nde ɓe wallinɗa, mi jonna on ton point, Akhtauna fil ibadati wal muamalati. Docteur Moustapha Mourad winndi nde. Himo winndi ton kala ka mawludu watte beere yaretto dorogu fiime. Joom hakkil fof e foltude jannga ndaara. Nde ɗo, Nelaaɗo maaki, "La yu'addi anni illa ana wa Ali." Nelaaɗo maaki, "Aliyu minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di." Ali no wa'animmi wano Haruna wa'anno Musa. Ko yiɗugol tun non. Ali no wa'animmi wano Haruna wa'anno Musa, sinaa ɓay annabi arata ɓaawo an. Ko annabaaku buu tun woni Ali heɓaali. Awa, jooni non, hadiisu raaya. Oo ɗoo sifanike honno deftere Mustadrak al-Sahih al-Hakim. Seydina Bakri atta jonne drapeau yaw Kaybara. O arti, ɓe saakoyaa ɓe arti. Ɓe jonni Seydina Umaru, ɓe saakoyaa ɓe arti. Nelaaɗo tawi tikki, ɓe maaki mi jonne drapeau on jan ko rajulan yuhibbu Allah wa yuhibbuhu Allah. Yuhibbu Rasul wa yuhibbu Rasul, karraran laysa farrar. Yaaroowo yeeso sabu ɗon ka ɓaawo. Yaftahu Allahu Kaybara biyadihi. Man huwa? Ahuwa Aba Bakr? Ahuwa Umar? La. Ya ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina lillah shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ha? Joomiraaɗo daali kono e julɓe woni darantooɓe Allah. Seettoɗon goonga. To goltor goɗɗo haɗu nunɗa. Nunɗe ko nunɗal ngal o ɓurma ɓattinde kulol Allah ngol. Ɗon e ɓe ngadda e Qur'aana. Qur'aana yeeti en no sortu maayde e aaya 8. Ko honde tuma Imam Ali dogi e jihaadi? Jihaadi on ɗi. Jihaadi waɗi mo Imam Ali dogi. Bukaari yeetaaki Seydina Umar dogi e jihaadi. Iɓe ya'uddunahu min ashja'i sahaba. Mo ɓuri sahaba fof cuucal. O dogaano yande Uhudu. Ko Allah ɓurni Imaamu Ali e hoore sahaaba. Wonaa min, wonaa an, wonaa Gine, wonaa Makka, wonaa ɗoo ɗoo. Ko Allah ɓurni Imaamu Ali e hoore sahaaba fow. Si welii mo welata, si welaali mo welata, ngal ɓural ɗon e waawataa ngal ittude. Imaamu Ali maaki duuɓi heewɗi ko foti ko Nelaaɗo mi foofata. Sujjanaali sanamuuru haa hannde. Kanko tun heɓi ɗum. Si tawii ɓe wi'i Imaamu Abubakar e Nelaaɗo yalti duniya e saahibahu fil ghaari. Ndef ɗon ka fammeere kamɓe ɗiɗo, si ko tenen ɗon dalil on woniri, ɓe yedda. Kono non ka fammeere ɗon, piiji ɗiɗi arno ton. Abubakar gooto heɓuno, waɗa andi mum. Ko huzuno heɓuno, la tahzan. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi. Sakina ko Nelaaɗo jippino. Kono non Sayyidina Abubakar heɓa sakina. Si ɗum feƴƴi, julɓe ɓen ka jihaadi to, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Pourquoi pas Abubakar fil ghaari? Est-ce que on faami? Kaa ko tafsiru siya non. Si ɗum feƴƴi, waɗana ɗum. Si feƴƴi ɗum, ka waalagol ka danki, Nelaaɗo huuɓaama ko wareteeɗo. Jooni non ko maa o acca ɗon goɗɗo ɓe sikka toujours ko Nelaaɗo waali ɗon. Ko kanko Abubakar arɗo waali yeeyi wonki mum kin Allah, fii yo Nelaaɗo daɗu. Naa Imam Ali waali ɗo fii yo Nelaaɗo daɗu. Wa minan naasi man yajri ibtigha'a mardatillah, Qur'aana jippaaki fii makko. Si ɗum feƴƴi yaadugol Abubakar e Nelaaɗo, ko Nelaaɗo wi'i yaaden, kaa ko Abubakar wi'i yaaden? Ko Sayyidina Abubakar wi'i, "Asuhbatu ya Rasulallah." Haray non mi juutii yewtere nden, haray ɗen lanndii Ustaas question ji mi lanndii ɗin, man humul khulafa'ur rashiduna bi nassi rasul, hara ko bi qawlihi huwa. Ko ɓe nayo, kaa ko ɓe 16. Hay si tawii o wolta, ɓe wolanta innde maɓɓe, yo ɓe yeeto e Nelaaɗo maaki ko nayo, hino. Ɓe ko nayo, adda hadiis on ka Bukhari maa ka Muslim. Mi lanndii on question. Ɗiɗi, ko fii honɗun Sayyidina Umaru jaɓaano Nelaaɗo winnda on, Nelaaɗo Umaru wi'i, "Hasbuna kitaballah." Enen ko fii honɗun ɗaɓɓeten ɓaawo ga awa sunna? Ha? Si ɗum feƴƴi, mi lanndoo Ustaas, ko honɗun haɗi Bukhari winnda kitaballahi wa sunnati, Muslim haɗi winnda mo? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Voilà. Assalamu aleykum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray ɓe lanndike wonde ko honto Nelaaɗo alayhi salatu wassalam sappani e wonde e ko ɓee ɗoo nayo ɓe woni Khulafa'ur Rashidun. Kala mo wonaa ɓee ɗoo, haray ko lanɗo, wonaa ko khalifa. Ɓe lanndi en hadiis on, e hino hadiis mo Imam Ahmad ibn Hanbal filli ka Musnad maɓɓe, Imam Abu Dawuda filli mo ka Sunan maɓɓe, وغيرهما عن سفينة أبي عبد الرحمن مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hadiis on non ko o sahihun, صححه الألباني في السلسلة الصحيحة. Kamɓe oo ɗoo karamokoojo tedduɗo Safina Abi Abdirrahmani مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: الخلافة 30 سنة، ثم تكون بعد ذلك ملكا. قال سفينة: فخذ سنتي أبي بكر و10 عمر و12 عثمان و6 علي رضي الله عنهم أجمعين. Oo ɗoo Safina Abi Abdirrahmani مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ɓe maaki, wonde ɓe nanii Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu no maaka, الخلافة, ko wi'etee lontal ngal ka Islam, ɓe maaki ko 30 سنة, ko duuɓi 30 pet ɓaawo maɓɓe. Ɓe maaki duuɓi 30, afwan, ɓaawo maɓɓe. ثم تكون بعد ذلك ملكا. On tuma laatoo ɓaawo ɗum ɗon laamu. Heɗoɗen hadiis on moƴƴa dey. Ɓe maaki ko innetee khilaafa ko lontal ngal, ko duuɓi ɗi anndanɗaa hoore maa ko ɗi 30 pet ɓaawo maɓɓe. Si feƴƴii ɗon, haray wanaa fii lontal wowletee, ko laamu woni ko wowletee fii mum. Jooni non, oo ɗoo hadiis, ko hadiise mo wi'ɗen Imam Ahmad ibn Hanbal no fillii mo, Abu Dawud no fillii mo, Sheikhul Albani no sellini mo ka Silsilatu Sahiha. Oo ɗoo neɗɗo nanirɗo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam hadiise on woni Safina, o wi'i, "Ndaaru mi firana ma 30 duuɓi ɗi Nelaaɗo on faandii ɗin." O wi'i, "فخذ سنتي أبي بكر," duuɓi ɗiɗi ɗi Sayyidina Abu Bakr laamii ɗin, woni ɗiɗi. Ɓe o wi'i, "و10 عمر," e duuɓi 10 ko Sayyidina Umar laamii ko, woni 12. "و12 عثمان," e duuɓi 12 ɗi anndanɗaa hoore maa Usmaan laamike. 12 e 12 woni jelu? 24. O wi'i, "و6 علي," e duuɓi jeego ko Sayyidina Aliya laamii kon, woni khilaafa on duuɓi 30. Ɓe wi'i, "وتكون بعد ذلك ملكا." Ko wonti ɓaawo ɗoo kon fow ko laamu woni ko wonata, wanaa khilaafa. Oo ɗoo woni hadiise, himo tinndina wonde ko ɓee ɗoo nayo pet woni ko wi'etee Khulafaa'ur Raashiduun. Kala ko feƴƴi ɓee ɗoo, إنما هو ملك في الإسلام ليس خليفة. Oo ɗoo no waali, ko ɗum ɗoo woni jaabawol maɓɓe ngol. Aray ɓe addani en hadiise wonde Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, hadiisu on ka ɓe yewti ɗoo wonde علي مع القرآن والقرآن مع علي وعلي مع الحق والحق مع علي، فالحديث موضوع ضعيف لا يصح وما ثبت عن النبي. Ko waɗi non, hadiis on e hino ko hadiise laaɓuɗo waali, ذكره الهيثمي. Anndi si ɓe yiituno mi walla ɓe tawo ko karamokoojo mo tawata ko karamokoojo hadiis woni ko filli hadiise o. Kono non nde tawata إنه ليس بمعصوم، فلا بد أن يخطأ. Jooni ndaaru, ذكره الهيثمي، وقال رواه البزار، وفيه سعد بن شعيب، ولم أعرفه، وبقية رجاله رجال الصحيح. Ayi, o wi'i oo ɗoo no nder to Sa'd ibn Shu'ayb, ko neɗɗo mo tawata anndaaka. Ɓe wi'i, ورواه الخطيب في تاريخه في ترجمة يوسف ابن محمد المؤدب بإسناد الحديث الذي بعده من طريق عقيفة أبي سعيد التيمي وهو متروك. Oo ɗoo ko neɗɗo acceteeɗo ka hadis, ko waɗi si tawii alhadisu ko hadisun da'if. Ka ɓe wi'i ɗon علي مع القرآن والقرآن مع علي، رواه الطبراني، وفيه أبو سعيد التيمي عقيفا. قال الدارقطني متروك، وقال الجوزاني غير ثقة. Holli wonde hadis on ko hadisun da'if. Ɓe addi hadise goo, ɓe wi'i wo Nelaaɗo maaki, لا يؤدي عني إلا علي. Ha? Oo ɗoo kadi ko hadis mo tawata, si a yiltitike, a ɗaɓɓiti hadise on moƴƴa, a ndaaray tawa ko hadise mo tawata مداره ko على أبي إسحاق السبيعي. Ɓe wi'i وهو مدلس مشهور. Ɓe wi'i, on no innete يكثر التدليس عن الضعفاء، فإذا صرح بالتحديث فحديثه صحيح، بل في أعلى مراتب الصحيح، ولكن الكلام فيما إذا لم يصرح بالتحديث فإنه يتوقف في قبول حديثه. قال أبو إسحاق الجوزاني: كان قوم من أهل الكوفة لا تحمد مذاهبهم. Maanaa ko holli wonde hadiise on ko hadiise lowɗo, o sellaa e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɓe addi hadiise goo, ɓe wi'i, علي مني بمنزلة هارون من موسى. Ko hadiise mo tawata ko selluɗo. Ko honto non woni faamu makko on? Anndi enen en fennataa hadiisaaji Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɗe tawata ko selluɗe, en sustaani. Hadiise on ke selluɗo, علي مني بمنزلة هارون من موسى. Eɗen anndi annabi Haaruuna e annabi Muusaa, mi tanƴini ko e galle goote ɓe yalti ka. Ha? Manzila Haaruuna on e annabi Muusaa ko honɗun? Ko galle goote woni ko ɓe yalti. Jooni non, si tawii hawrii kamɓe ko ɗun ɗoo ɓe woni dallinorde ko imaama, ko fii honɗun Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ka ɓe nawnunoo, ko Abu Bakrin ɓe yamirnoo yo julnu, ɓe innaali wi'anee lan yo Ali julnu? Ko fii honɗun? Ha? Bi maanaa ko hollugol fiɗɗankaaku, puisque annabi Muusaa e annabi Haaruuna piiji ɗiɗi no hakkunde maɓɓe ay. Goo, enɗan ɗan no hakkunde maɓɓe, ɗiɗi, Islaamu on no hakkunde maɓɓe. Sayyidina Aliya kadi enɗan ɗan no hakkunde maɓɓe e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, Islaamu on no hakkunde maɓɓe, alaa ko feƴƴi ɗun. Ko ɗiɗo fii. Ko huunde nde tawata ko laaɓunde fot. Si iwi non, ɓe ndaari moƴƴa, e hiɓe addi ɓe yewti fii yumma Fatima e Sayyidina Abu Bakr. Ɓe darii ɓe wi'i wonde Sayyidina Abu Bakr e yumma Fatima ɓe haɓuno lebbi jeego jokkondirɗi. Enen hari ɓe addana en sababu on taw. Ko honɗun woni sababu on? Ko yumma Fatima ɓaa Nelaaɗo alayhi salatu wassalam feƴƴini. Yumma Fatima ari tawi Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu. Ɓe wi'i, Abu Bakr, jonnan geɓal an ngal e ko baaba en an acci kon. Sayyidina Abu Bakr ɓe maaki, hey kan Fatima, Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maakuno ko selli ko laaɓi. Kamɓe Nelaaɗo on ɓe maaki, إن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا، إنما ورثوا العلم. E riwaaya goo ɓe maaki, نحن الأنبياء لا نورث. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki wonde annabaaɓe ɓen ɓe ronataake jawdi, ɓe ronataake ko ɓe acci, bal ko ɓe ronetee ko ganndal ngal. Jooni non, ɓe ndaari on ɗon hadis, ko ɗun waɗi si tawii ɓe ndaari ka Qur'aanaare teddunde, annabi Daawuud no marnoo ɓiɓɓe, kono Allaahu ko wi'i ko وورث داود، وورث سليمان داود. O wi'i annabi Sulaymaana ari, ɓe roni baaba en maɓɓe annabi Daawuud. Enen ko jawdi ɓe ronunoo ɓe? Ko annabaaku ngun ɓe roni ɓe. Idan annabaaɓe ɓen ronataake jawdi, ɓe ronataake goɗɗun sinaa ganndal ngal. Ɓaawo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, annabaaku alaa. Kamɓe Nelaaɗo on ɓe maaki e hadis on, wonde kamɓe annabaaɓe ɓen ko ɓe accata kon, ɓe ronataake. Bal ko ɓe acci woo ko ñamaale maɓɓe ɗen ndaaretee yoɓee, ko heddii ko waɗanee sadakaaji miskinaaɓe ɓen. Ko waɗi, ɓe ndaari, hay fewndo tun ɓe feƴƴinno, wooduno e sonnaaɓe yogaaɓe. Ila yumma Hafsa hewti e oo ɗoo yumma Maymuna, tawi ɓe faalaa henndaade geɓal maɓɓe ngal ka ndondi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Yumma Aisha addani ɓe oo ɗoo hadis, ɓe humpiti ɓe wonde yo ɓe faamu Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ronataake. Jooni non, oo ɗoo ɓaa yumma Fatima ari tawi Seydina Abubakir, Seydina Abubakir maakani ɓe, hey, haray tigi tigi baaba en maa ɓe maakuno ɓe ronataake goɗɗun, ko ɓe acci kon goɗɗo jonnataake. Ko jonnetee ko ñamaale maɓɓe ɗen yoɓetee, baada zalika, ndaaren miskinaaɓe ɓen, ɓen ɗon miskinaaɓe okkee. Ko sabu ɗun ɗon, yumma Fatima non, ɓe monani Seydina Abubakir e ɗun ɗon, ɓe wuuri ɗin lebbi jeɗɗi ɗon, jeego ɗon, Tawi ɓe alaa tuggude Seydina Abubakir, wanaa Seydina Abubakir taƴii ɓe. Ɗon nasi faami. Hay enen taw Ahlu Sunnati wal Jamaa, karamokooɓe men ɓen ko maaki, ko fawda, kañum e piiji fitinaaji yanɗi hakkunde sahaaba ɓen, ɓe maaki enen Ahlu Sunna ko en deƴƴu fii mum. Ko waɗi Allaahu on humpiti en wonde himo yaafii ɓe, ɓe fow maɓɓe. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Kanko tabaaraka wa ta'ala ko ɓe fow o mooɓindiri ɗon. Fa idan, ko ɗon si karamokooɓe wano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ɓe maaki sahaabaaɓe ɓen, kamɓe si tawi ɓe faljii ɓe waɗii goɗɗum, Allahu tabaaraka wa ta'ala, si tawi tun hawri ko sahaabaajo Nelaaɗo tigi, wanaa iwtirɗo ɓaawo maɓɓe e ɓeya, wano on no innete Abdullah ibn Ubay ibn Salul en, ɓen ɗon ko yimɓe ɓe tawata kala gollal ngal ɓe golli ko mujtahidun. Ɓe tinnoto woni ɓe gollal ngal si ɓe faljii, haray ko ɓe yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa Allahu no ƴettani ɓe garanti o yaafike. Ɗum ko huunde nde tawata ko waaliinde. Ko ɗon si wi'a, si en ndaarii ko feƴƴi hakkunde Seydina Aliya e Muawiya. Jooni si tawii, parce que ko woni en addude naadugol ɗum ɗoo, ko ɓaa ɓe yaari senngo to. Si naa ɗum enen Ahlu Sunna, Imam Ahmad ibn Hanbal, ɓaa ɓe lanndaama fitna o, ɓe maaki, "تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم." Ɓee ɗoo ɓe feƴƴiino, ko ɓe faggitii kon ɓe wondi e mum, onon kadi ndaaree ko faggitotoɗon, itton kundule mon e fitnaaji yannooɗi hakkunde maɓɓe. Jooni non, si en ndaarii on ɗon fitna hakkunde Seydina Aliya e oɗo Muawiya, ɓe darii ɓe wi'i Muawiya no yenni Seydina Aliya, mi anndaa duuɓi jelu. Piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, ko piiji ɗi waalaali tabitude e hoore binndol ngol tawata ko sellungol. Wattude e hoore mum, nden ɗon hawre nde ɓe haɓi ɗon, jooni yahen tun. Si tawii Seydina Aliya awa, hii, ko Islaam on tigi, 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 tigi woni ko wi'i kon Seydina Aliya, kamɓe ɓe wi'i ɓe faljataa, puisque ko ɗum kamɓe ɓe jogii. Wo Seydina Aliya faljataa fes. Seydina Aliya ko ma'suum, ɓe gollataa ko kelɗaa. Ko fii honɗum darni ɓe e haɓidugol e yimɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, hoɓɓe heɓoo nder ton ɓe tawata ko maayuɓe? Mi tanƴinii min enen ɗiɗo sen darike ɗoo jooni, fii ko goɗɗo feƴƴata, ko an julnata maa ko min julnata, ɗum addaa en ƴettindiran kaafa ka. Goɗɗo e men accanaay oya. Jooni non si Seydina Aliya faljataa awa, ko honɗum ƴettani kaafa fewta neɗɗo sahaabaajo wondiɗɗo Nelaaɗo haa Nelaaɗo on feƴƴi? Ha? Si tawii ɓe faljataa. No ko huunde nde tawata no haani lanndondirde moƴƴa. Puisque ɓiɗɗo maɓɓe on ko arnoo kanko, ɓaa o hewti Alhasan. Kanko mi sikki o muññino ka. Alhasan ɓaa hewti tawi problème memminoto tun sortuno juuɗe. Wi'i min mi ittii juuɗe yo Muawiya laamu. Ko fii o hari ɓen maɓɓe kadi waɗa ɗum. Ha? Ɗon mi sikki ko huunde nde tawata ɗen haani ndartude moƴƴa. Ɗum ɗon ko huunde waaliinde. E ka ɓe winndi ɗon, "Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi", wonde ko Nelaaɗo on tun Seydina Abubakar heɓaali sakina. A, kamɓe tigi ɓe nanngitino e aaya goo. "Fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina." Ene mu'minina nden ñanden ko honɓe jokkunooɓe ɗon? Hari Abubakar alaa to? Hari Umar alaa to? Hari Usmaan alaa to? Hari Ali alaa to? E alal mu'minina ko honɓe non? Si on woynaali wa alal mu'min, wona ko Seydina Aliya tun. Seke ɓe wowlay ɓe nanngitoo. Ko yi muskila on. Ɗum ɗon ko huunde waaliinde. Jooni non ko yowiti e fii Seydina Abubakar. Ɓe darii ɓe wi'i wonde Seydina Abubakar e Nelaaɗo on ko fii honɗum Seydina Abubakar lontanooki ɓe ka hoore mbalndi. Bi maanaa, ko honɗum waɗi Seydina Abubakar lontoo ɓe ka danki ɓe yaha. Jooni heyno ko jaabotoɗen ɓe kon. Seydina Abubakar no marnoo ko anndanɗaa hoore maa ko mission moolanaaɗo. Ɓe wi'i wonaa Nelaaɗo wi'unoo Seydina Abubakar yehi. Naam. Kono non, ko fii honɗum maa Nelaaɗo on yalti, ɓe fewtaano hay nokku sinaa ka galle Seydina Abubakar. Ko ton kadi ɓiɗɗo maɓɓe on sorti, on no daɗol, on no ngol o daɗitori ngol. Bi maanaa duwol makko ngol, o seeki ngol, o haɓɓani ɓe donkun kun Nelaaɗo on fodi mo sentirwol kaŋŋe ka aljanna. Seydina Abubakar ƴetti ɗum ɗon, ɓe immodi e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. No jeyaa e ko hollata e Seydina Abubakar, ko ɓe jokkunoo ɗon Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, wakkilaare nden no fiiri, tawi taaratan hiɓe yeeso, taaratan hiɓe ɓaawo. Nelaaɗo on lanndii ko honɗum waɗi Abubakar. Seydina Abubakar ɓe maaki, Nelaaɗo, mi wonay woni yeeso fii si yeyɓe ɓen arii yo ɓe hewtan hara ɓe hewtaali on. Si mi sikkii ɓe ardii ɓaawo, mi artira ɓaawo. Ɗum ɗoo ko Abubakar ni. Jooni non Nelaaɗo alayhi salatu wassalam yaadi e oo ɗoo haa ɓe hewtoyi. Kamɓe ɓe daraade e wi'ugol wo yo Nelaaɗo on accu mo ka danki. Parce que si tawii jooni ɓe accuno Seydina Abubakar ko danki, anndi hikma ko Allahu watta ko fow kanko e mo anndi. Jooni ɓe yaadi haa ɓe hewti ka fammeere. Ko musiɗɗo hombo wonnoo ɓe addande ñaametee ka fammeere ɗoo? Humpita ɓe habaruuji ɗi. Wanaa jiyaaɗo Abubakar. Ha? Si tawii Abubakar yahaano, on ɗon arayno tawa ɓe to. Ɓe heɓayno ñaametee. Eke, accee wowlugol piiji ɗin ɗi tawata ko wowlugol ɗum. Wowlee piiji ɗi tawata ko waaliɗi haalaaɗi. Ha? Wa billahi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Jooni non, فالبراهين والأدلة, daliluuji ɗin, ذكر الكليني, oo ɗoo ko jeyaaɗo e karamokooɓe maɓɓe e deftere makko wi'eteende Furuu'ul Kaafi. Ɗum ko e nder sengo ɗerol 115, bi maanaa page on ko 115 woni. Ɗum ɗoo woni Furuu'ul Kaafi. O wi'i عن جعفر, ittaama e oo ɗoo, كان الناس أهل ردة بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا ثلاثة. فقلت: من الثلاثة؟ فقال: المقداد بن الأسود، وأبو ذر الغفاري، وسلمان الفارسي. Oo ɗoo, kanko Kulayni ka deftere makko Furuu'ul Kaafi, o wi'i o itti e Ja'far, bi maanaa as-Saadiq, radiyallahu anhu, wo كان الناس, yimɓe ɓen laatinoke, يعني أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أهل ردة, ɓe fow maɓɓe ko ɓe murtuɓe yaltuɓe Islaam, بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم, ɓaawo Nelaaɗo on, إلا ثلاثة, sinaa yimɓe tato. فقلت, mi wi'i, من الثلاثة, ko hombo woni ɓen tatooɓe ɗon? فقال, o wi'i, ko المقداد بن الأسود, oo ɗoo, وأبو ذر الغفاري، وسلمان الفارسي. Wi'ugol wonde sahaabaaɓe heddiiɓe ɓen fow ɓe murtii, ɓe yalti Islaam, ɗum ɗon ko yennugol ɓe non. Ko waɗi hiɗen anndi no tabiti Allahu tabaaraka wa ta'ala wowli fii maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe ɓen, wonde ɓe fof maɓɓe ko aljanna woni ko ɓe naatoyta. Kadi ɗum no tabiti e aayeeje Qur'aana, kono ɓaa ko 5 minutes woni ko ɓe jonni en. Aray toɓɓere ɗimmere nden, وذكر المجلسي, oo ɗoo kadi ko karamokoojo maɓɓe, في بحار الأنوار, deftere nden no innee Bihaarul Anwaar, senngo e mujallad mo tawata ko mujallad 69, page on ko page 137 haa hewti 138. O dari o wi'i, أن مولى لعلي بن الحسين قال: كنت معه رضي الله عنه, bi maanaa Ali ibn al-Husayn, no anndaa ko woni innetee Zaynul Abidin. Wo gooto jeyanooɗo e yimɓe ɓe o rinɗini wonduno e makko. قال, on ɗoo wi'i, كنت معه, mi laatino miɗo wondi e makko, في بعض خلواته, yoga e, bi maanaa nokkeeli ɗi o weddi kanko, mi ari mi tawi mo, tawi ko menen tun ɗiɗo. فقلت, mi lanndii mo, إن لي عليك حقا, miɗo mari haqqee e dow maa, إلا تخبرني عن هذين الرجلين, maanaa si wonaa hara a humpitii lan fii ɓee ɗoo worɓe ɗiɗo. عن أبي بكر وعمر, fii Abu Bakr e Umar. فقال, wo oo ɗoo neɗɗo wi'i, woni Ali ibn al-Husayn, o wi'i, كافران, ɓen ɗon ɗiɗo ko heeferaaɓe ɗiɗo, woni Abu Bakr e Umar, كافر من أحبهما, wo kala on neɗɗo kadi yiɗuɗo ɓe ko o keefeero. No ittaa kadi oo ɗoo Abi Hamza الشمالي أنه سأل علي بن الحسين عنهما فقال, on ɗon kadi dari, kanko Abi Hamza الشمالي, o wi'i, mi lanndike oo ɗoo Ali ibn al-Husayn fii ɓee ɗoo ɗiɗo, فقال كافران، كافر من تولاهما. Wonde kamɓe ɗiɗo ko ɓe heeferaaɓe, ko keefeero kala on neɗɗo kadi yiɗuɗo ɓe. No ari, Jooni, meɗen lanndi sayraama men Shi'aaɓe, si tawii ɓe defte Shi'aaɓe ɗen fof, hiɗon anndi ko defte mon ɗen. Yettee micro on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray en nanii yewtere Ustaas nden, ɓay jooni wiyaama ko 5 minutes, 5 minutes. Ustaas yewtii ɗo haa go'ango ɓe tago ɓe darike ɓe yewtii ɗo, on laale deftere. Acca, acca. Ko ɗon ɓe wi'i. Anndi ɗiɗi defte ko non ɗiɗi. On ɗon Usulul Kaafi ko deftere Siya. Jooni happelan no Usulul Kaafi ko deftere Siya. Bihaarul Anwaar ko deftere Siya. Kono kadi. Donc anndi ɗin ɗon fof ko ɓe sikki kon fof on jaɓi kar. Jooni happeede jaɓo. Furu'ul Kaafi e Usulul Kaafi ko wootere. Jooni, assalamu aleykum wa rahmatullah. Acci ɓe waɗɗo ɗum man no, ɓe yeɓa 5 minutes an o. Fii ka wi'ugol sahaaba ɓen ko ɓe murtuɓe, ko Ahlu Sunna fii wowlude. Sahihul Bukhari hino nde ɗo. Sahihul Bukhari wi'i, ko wondema, kanko Bukhari o wi'i ka Sahihu makko ɗo, wondema Nelaaɗo on maaki yawmal qiyaama ɓe aroyay ka weendu. O faami? Koɗo muslimo ni. O wi'i ɓe aroyay ka weendu yawmal qiyaama. O faami? Malaika ɓe annu kañum fada sahaaba ɓe dara haa ɓe hewta. Na Bukhari o, muslimo ni. Addi Bukhari o. Abi Hurayra filli wondema o wi'i an Abi Hurayra radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, yaridu alayya al-hawda rijalun min ashabi, fa yujlawna anhu, fa aqulu, ya rabbi, ashabi. Fa yaqulu, innaka la ilma laka bima ahdathu ba'daka. Innahum irtaddu ala adbarihim al-akhari. Hadiise on wi'i, Abi Hurayra filli wondema Nelaaɗo maakanii ɓe hari ɓe wuuri. Yawmal qiyaama sahaabaaɓe maɓɓe buy mooɓoyto argol ka weendu tawa ɓe ɗon. Ɓe duñee ɓe pottinee binde weendu. Nelaaɗo maaka, e Alla ko sahaabaaɓe an ɓen ni. Alla jaaboo e ɗenngal malaa'ika, a anndaa ko ɗum ɓe fuɗɗitino ɓaawo maa, ɓe murtuno, innahum irtaddu ala adbarihim al-akhari. Bukaari no filli on hadiise ɗimmo, haa Nelaaɗo maaki, o addi an Ataaw bun Yasaar an Abi Hurayra, itte Ataaw bun Yasaar o itte Abi Hurayra, wondema Nelaaɗo maaki, fa iza baynama ana qaa'imun, fa iza zumratan, jaka fedde goo ari, dental goo ari ka sahaabaaɓe, ɗum ko yawmal qiyaama. Hatta iza araftuhum, ɓe ara haa mi anndita ɓe, ɓe annditammi. Kharaja rajulun min bayni wa baynahum, gorko yalta wona hakkunde am e maɓɓe, ka weendu ɗon. Fa qaala, Nelaaɗo maaka, halumma, aree ga. Malaa'ikaajo inna aree ga. Fa qultu, Nelaaɗo maaki, ayna, honto ɓe arata? Qaala, malaa'ikaajo wi'a, ilan naar, ka yiite. Wallaahi, Nelaaɗo maaki, mi woodi, Nelaaɗo maaki, mi woodi. Qultu, wa ma sha'nuhum? Nelaaɗo maaki, min, ko woni golle ɗe? Qaala, o inna, innahum, no kamɓe, irtaddu, ɓe murtuno, ba'daka, ɓaawo ma, ala adbarihim al-akhari, ɓe ruttiti e ko ɓe wonno e maɓɓe, law, law, law. Summa iza zumratan, jaka fedde goo kadi addaama. Hatta iza araftu, ɓen kadi ara haa mi anndita ɓe. Kaa ko sahaabaaɓe, mi anndita ɓe. Kharaja rajulun min bayni wa baynahum, gorko kadi ara won hakkunde am e maɓɓe, fii ta ɓe hewtu weendu. Fa qaala, gorko on inna, halumma, aree ga onon kadi. Qultu, Nelaaɗo maaka, mi wi'a, ayna, honto? Qaala, on gorko on wi'a, ilan naar, ka yiite. Wallaahi, Nelaaɗo maaki, mi wondiri Alla, qultu, mi inna, ma sha'nuhum, ko honno golle ɓee ɗoo kadi? Qaala, malaa'ikaajo wi'a, innahum irtaddu, ɓe kadi murtuno ba'daka, ɓaawo ma. Ala adbarihim, Nelaaɗo maaki, fala ara, fala ara, mi yi'aali, yakhlusu minhum, ino daɗa e maɓɓe, illa mithla hamlin ni'am. Sinaa ɓurɓe fanɗude e geɓu, daɗa e maɓɓe. Ɗum ko Bukaari. Kadi ino ɗoo Bukaari on jamaa no waawi heɗaade ndaara. Parce que na nde ɗo ɓaare naɓe to jonnon ɓe. Si ɗo nde dayi, se feƴƴi ɗon. Naɓeede ton. Assalamu aleykum. Se feƴƴi ɗon, kamɓe. Sahaabaajo gooto qirrino ɓe murtuno, Bara'u bun Azibi. On ka Sahihul Bukhari, ka juzu ko senngo 66, fonteende daaro. O qirrino ɓe murtuno, ngo Bukhari e Muslim. Ah, jooni, muñu. Cheikh Alo, nde deftere ko ɓe jonni on, ɗon anndi ko deftere sunna? Sahihul Bukhari ko kitabun mu'tabarun inda ahli sunnati wal jamaa. Ko deftere nde tawata ko qirritaande ka yimɓe sunna ɓen. Ɓe jeyaa e defte ɓurɗe sellude ɗen. Jooni non e hino huunde nde wonde ɗaɓɓitude nden. Ko ko ɓe tafsiri ɗoo, ko ɗum woni firo hadiis on, ka wonaa ɗum woni firo ngo? Ko ɗum ɗoo woni ko ɗaɓɓitete. Ko problème o woni. O anndi, ene muskila o. Mi sikko yi'i ɗoo, mi sikko yi'i ɗoo. Ɓe ƴettu ɗum ɗoo haa ɓe lanni, heɗe moƴƴa. Ɓe ƴettu deftere nden haa lanni, ɓe janngi hadiise on. Naanen aayeeje ko ɓe ƴettunoo kon, ɓe innuno ɓe yi'i karamokooɓe sunna no firi ga. Oo ɗoo hadiise, sen ndaari ka oo ɗoo Fathul Baari, l'Imam Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, e yi'ay hadiise on ko ɓe firi mo kon. Hadiise on no mari riwaayaaji ɗiɗi. No riwaaya goo no ari ɓe maaki rijalun min ashaabi, riwaaya goo ɓe maaki rijalun min ummati. Bi maana ko worɓe jiyaaɓe e wondiɓɓe an, riwaaya goo ɓe maaki ko worɓe jiyaaɓe e mofte an ɗen. Hadiise si tawi ari e nder sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, himo mari firo, himo mari ɗuma, honno riwaayaaji ɗiɗi. Misal mi jonnata on. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, fewndo ɓe jannayno musii'u salaatihi. Ɓe maaki, "Iza qumta ila salati fakabbir, summa qra'a bi ummil kitab." Si a arii ka julde, habbir jannga Fatiha. E riwaaya goo ɓe maaki, "Fa iza qumta ila salati fakabbarta," ɓe maaki, "Faqra'a ma tayassara ma'aka min al-Qur'an." Janngu kala ko newani ma e nder Qur'an. Jooni non, karamokooɓe ɓe maaki hawtindirgol ɗin ɗon piiji ɗiɗi, a ɗaɓɓitay huunde nde anndanɗaa hoore maa ko huunde ɓurnde laaɓunde nden pos. Woni honɗum? Si a darike e juulugol, a janngay Faatiha on haa moƴƴa, lannaa janngaa ɗum ɗaa. Jooni non ko waali kon e hoore firo aaya on. Hoɓɓe aroyee e mofte an nden ɓe tawata ko jiyaaɓe e sahaabaaɓe an, maa jiyaaɓe e mofte an. Mi lanndoo ɓen ɗon, ɓe inne ko yiite ɓe fokkintinaa, mi lanndoo ɓe, wanaa sahaabaaɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, bal ko yimɓe artayɓe e mofte maɓɓe ɗen, ɓe tawata ɓen ɗon ko yimɓe murtayɓe ɓaawo maɓɓe. Eɗen a moƴƴa. Waɗi honɗum? Jooni eno huunde nde ndaareten. Si tawii ɓe wii laa Nelaaɗo on wii ko sahaaba, ko ɗum ɗon holli wonde ko sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Ndaaren fii hadiise tabituɗo ka Sahihul Bukhari, o tabiti ka Sahih Muslim, Ittaaɗo e Jaabir ibni Abdillahi, fii oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo Zul Khuwaysir. Ñande Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam senndunoo ganiima heɓi ɗon, on ɗon neɗɗo dari o fewti Nelaaɗo on, o wi'i, Nelaaɗo, ittaqillaha, hulu Allahu, ndee ɗoo senndoore wanaa nunɗal nde senndiraa. Sayyidina Umar immii wi'i Nelaaɗo, accee mi taƴa mo daande nden. Nelaaɗo on maaki, o waye, hay si a taƴaali mo daande nden, ta waɗu haa yimɓe ɓen daroo wi'a miɗo warde wondiɓɓe an ɓen. Oo ɗoo ko neɗɗo naafiqiijo, mo Qur'aana jippii wi'i wonde ko keefeero, tabintinani mo kufru makko on, Nelaaɗo on maaki wonde ko wondiɗɗo maɓɓe. Ana si ɓe wi'i ko wondiɗɗo maɓɓe, hollaali wonde on ɗon ko sahaabaajo maɓɓe, ɓe tawata ko sahaabaaɓe ɗum Alla. Parce que heno no laaɓi fof, ko huunde nde tawata no waawi. Jooni ko honno Nelaaɗo on aaya Qur'aana jipportoo? Aaya Qur'aana jippoo, wi'a goɗɗo ko keefeero, Nelaaɗo ƴetta on ɗon ɓe maaka ko wondiɗɗo maɓɓe. Aaya Qur'aana jippoo, wi'a kaari ko keefeero, Nelaaɗo on ƴetta on ɗon wi'a ko wondiɗɗo on. Ɓe ngati no faamaade moƴƴa. On wondiɗɗo mo ɓe woni o, jooni non ko honɗum waɗi si aaya Qur'aana jippii? Allahu tabaaraka wa ta'ala o dari o wi'i wonde, السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allahu tabaaraka wa ta'ala mooɓindiri iwɓe Makka ɓe fow, o mooɓindiri iwɓe Madina ɓe fow, o wi'i ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe السابقون الأولون, attiiɓe jaɓude heen Islaam. Ɓe anndanɗaa hoore maa ko jiyaaɓe e yimɓe femɓe ɓen, o wi'i والأنصار, e yimɓe wallitiiɓe ɓe ɓen Madina, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Laawol kisal. Fewndo ɓe wowlayno mi alaa ko. E ɓantal. Sooƴoore rewɓe e sooƴoore fayɓe, mi tangini haaldaaka kadi ma ka. No wiyano yo acce ka. Idan woɓɓe ɓen ɗum ɗon ko bonnuɓe sariya. Hadiise on ko hadiise subha woni ko ɓe jogii. Heɗee oya o firtana on ko jiɓi-liɓi kon e muɗum. Heɗee o, ko ɗum mi wi'i, heɗee o firtana on. Si Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi'i ko ashaabi, ko sahaabaaɓe maɓɓe, est-ce que ɗum no hollu ma? Parce que onon ko faandiɗon ɗoo, sahaabaaɓe ɓe ɓurɗon tukkude, ko ko annduɗon min anndi, ko Abuu Bakrin e Umar e Usmaan e waytayɓe e maɓɓe. To faamude ka. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, si tawi woni mofte ɗen fow tumbii alqiyaama, annabaajo kala, yimɓe mofte makko ɗen ko kanko, yani haray ko neɗɗo makko kanko. Jooni non si tawi woni woɓɓe artii e nder mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, Nelaaɗo si wi'i ɓen ko ɓe ashaabi, ko sahaabaaɓe makko, yani ko ɗum waawoton ƴettude bakon e hoore ɓee ɗoo yimɓe ɓe Alqur'aana laɓɓini. Alla daali iwnooɓe Makka ari tawi yimɓe Madiina. Alla daali radiyallahu anhu wa radu anhu. Hiɗon sikka on waɗay subaha tuuni non ɓen? Wallahi ɓe tuunataa abadal abidin. Wattude e hoore mum. Ina kooni. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ali bayti tayyibin tahirin wa sahabatil muntajabin. En nanii maaku Ustaas on, ɓe fottanii Bukaari ko nde sahih. En yii hadiisi ka Nelaaɗo maaki ashaabi, ɓe wi'i en wonaa sahaabaaɓe, ɓay hara ka moƴƴa. Sinaa ɗum ɓe yeeta ɗen ashaabi kan nujuumi, awa ɗum kadi ko mofte Nelaaɗo ɓen fow kan nujuumi. Baarajo ko ummati, ashaabi kan nujuumi, ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Mo ɲentinɗon e maɓɓe o feewi, donc mofte ɗen fow mo ɲentinɗaa wa feewi. Kono awa idh yaqulu li saahibihi ka fammeere, ɓay saahibu on na wondiɗɗo. Ko mofte ɗen fow wonduno ka fammeere. Nelaaɗo no maaki ka Sahihul Bukaari, ɗaɓɓitee Bukaari juzu 6, sengo 66. An Qataadata an Abi Nadra an Qays qaala qultu li Ammaar. Qataadata wi'i, mi lanndii Ammaar bun Yaasir. Ara'aytum sani'akum haadha alladhi sana'tum fi amri Aliyyin? On yi'ii ɗee golle ɗe waɗɗon fii Ali? Ara'yan ra'aytumuhu, ko feere nde yiitanɗon hoore mon non? Am shay'an ahidahu ilaykum Rasulullah? Kaa ko huunde nde Nelaaɗo halditunoo e mon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Fa qala Ammar bun Yasir, o maaki, ma ahidna, ma ahida ilayna Rasulullah, min Nelaaɗo men haldaano ɗum, sallallahu alayhi wa alihi, shay'an hay huunde, lam ya'hadu ila nnasi, men haldidaano ko haldidaano yimɓe luttuɓe fow. Kanko Hudayfa o wi'i, kono kanko filliɗo Qatadata o wi'i, Hudayfatu akbarani. Hudayfa humpitii lan. Anin nabiyyi, o itti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo maaki fi ashaabi, hino ka wondiɓɓe an, ka sahaabaaɓe an, 12 munafiqan. Naafiki 12 no ton. Fihim, no e maɓɓe, samaniyatun, njeetato, la yadkhuluna aljanna, ɓe naatataa aljanna. Hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Ɗaɓɓitee Sahihul Bukhari, on yi'ay hadiis on. Si ɗum yawti ka juzu jeegaɓo on, senngo 66, juzu jeegaɓo on, senngo 66. Dambugal ngal ko baabu, fii baabi yaquluna la in raja'na ila al-Madina, ka kitaabu tafsirul Qur'an. Si en ndaari Ubay ibn Salul, ra'isul munafiqin, kama abbarahu ulama ahlu sunna, on kadi mina sahaba. Nde oya faalanoo mo warde, Nelaaɗo maakuno, nanantaake lan min Muhammad lan wari sahaabaaɓe an ɓen. Si wi'i ashaabi wonaa sahaabaaɓe an, kono haray sahaaba wi'etee. Ka ɓaaray hadiis on woni, si en ƴetti tafsiru e ɗo Fathul Baari. Fathul Baari ko Ibn Hajar sarhi mo. Ko sarhu non. Ɗo e ƴettude sarhu, ƴetten nafsu. Ibn Hajar, Ibn Hajar woni mani ɗum. Si en ƴetti wi'ugol ɗo Hadiyu Saari, on kadi ko sarhu. Si en fottanii Bukhari no selli ken, kono koye nde wowlu ko wonta ko tun. Nde wonta goonga kan. Exemple jooni. Kono si en ndaari wano ka Sahihu Bukhari, ko men fuɗɗino nanen ɗaa ko. Wondema ko wadduno Sayyidina Bakr e Fatima kon, wonaa oɗo Oustaz Kalo sabu ndiya wayde, way Fatima alaa goonga. Jooni non Nelaaɗo no maaki Sahihul Bukhari, ɗaɓɓitee juzu nayaɓo senngo 210. Nelaaɗo maaki Fatimatu bid'atun minni, ɗaɓɓitee Bukhari hollo jamaa on. Nelaaɗo maaki Fatima ko huyre iwnde e an, min Muhammadu, ko huyre an. O wi'i yughdibu ma aghdabaha. Yani faman aghdabaha, faqad aghdabani. Mo tikkinii Fatima, o tikkinii lan. Sayyidina Abubakar kadi ko mo 6 mois. Ɓe inni ko Fatima dañi Abubakar. Deftere honde yeeti Abubakar yehi hiwragol Fatima? Ɓay ɓe tawino ko mo kamɓe. Ɓe, Nelaaɗo maa, sa tikkinii Fatima, tikkinii lan, ko wowli. Sahiihuure nden ka Ahlu Sunna. Si Ustaaz Kalo e ɗimmo maɓɓe on ɗo fottanii Bukhari, goɗɗum no selli, goɗɗum no sella, yu'minuna bi ba'dil kitaabi wa yakfuruna bi ba'd. Ɗum haray alaa problème. En maraa ɓuri Bukhari enen. Bon, jooni si tawii ɗum ɗo, wano ko ɓe yetto maa ɗo, kala ko nanndodi ɓe wowla e hoore Shi'a. Wallahi, aɗa min mo mi daro. Kala ko nanndodi ɓe wowla e hoore Shi'a, ko ɗum fa mamlu'un min kutubi. No heewi few ka defte maɓɓe. Si ɓe yeetike ma fii tahriful Qur'an, sunna Shi'a no wi'i Qur'an no ɗuytude ɓeydi, ko Bukhari atti wowlude. Ɗiɗo ɗo, Muslim wowli yahi non. Bon, si ɗum feƴƴi, si ɓe fuɗɗi ko wonande fii, no woodi heen ko ɓe haalta. Jooni na, ɗaɓɓitanee lan Bukhari, hollon ɓe. Ɗaɓɓitanee lan Bukhari, hollon ɓe. So ɓe jaɓaa ngaari luttuɓe e ndaaru, ɓay ko goongaade ɗaɓɓitugol. Ka, si min mi attaquii ɗo Tijjaaniyankeejo, mi wi'ino ka azaabu wa awraadu, o yedday lan. Jooni si min mi atti sunnayankeejo, tawi ko a sunna. Si ko a wahhabiya, no yawta. E waaway faamde ko Sahihul Bukhari e Sahihul Muslim, ko defte Ahlu Sunna. Ko oɗo deftere honno, ko ɗi sara honno. Tahsinul Itiqadi li Sanani, ko ɗen ɗon ɓe mani ɗo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haray ko adii kon en lannaama e oya hadis naane wonɗon ka Sahihul Bukhari. Haray wi'uɗen ko riwaaya ɗiɗi o ari. Riwaaya oya wi'i, "Ya'ti rijalun min ummati." Wi'uɗen ɗon ko yimɓe e tata ko artayɓe ɓaawo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam e mofte maɓɓe ɗen. Amma riwaaya fii arɗo fii sahaabaaɓe ko ɓe lanndii ɗoo kon, eɗen anndi ko innetee ta'rifu sahaabiyyu taw. Sahaabaajo tigi tigi haqiqatan hara ko lugatan, ko neɗɗo mo tawata o wuuridii e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, o yi'ii Nelaaɗo on, o gomɗinii ɓe, o tabitii e ɗum ɗon haa o maayi. Ko ɓee ɗoo woni sahaabaaɓe ɓen lugatan. Amma ɗon no, maanaa shar'an, sahaabaaɓe ɓe tawata ko lugatan ɓen, ko wondiɗɗo e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Jooni non ɓen ɗon, ɓe anndi Sayyidina Abubakar e lontal maɓɓe. Ɓe haɓuno woɓɓe goo e yimɓe, ɓe tawata ko yimɓe salinooɓe ittude zakka. Sayyidina Umar lanndii ko honɗum, Sayyidina Abubakar maaki irtaddu, ɓe murti, ko ɓen woni ɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu sifii fii mun ka hadiise maɓɓe. Ɓe ngasi faamude. Wonaa Abubakar, wonaa Umar, wonaa Ali, wonaa Usman, wonaa sifa ɓee ɗoo fof, ko ɓee murtuɓe ɓe Sayyidina Abubakar tigi darii. Sayyidina Umar lanndii ɓe, enen ko honɗum haɓanta ɓe Abubakar, wondiɓɓe Nelaaɗo? Sayyidina Abubakar ɓe maaki ɓe salike ittude zakka, ɓe murti, idan ko maa mi haɓa ɓe. Ko ɓee ɗoo woni arɓe ka hadiise ɗoo. Amma daragol wi'a ko Abubakar en maa ko Umar en faame ɗum. Wattude ɗum kadi, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, o juuli ɓaawo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. O wi'i himo jaɓi ɓe. O hajji, o haɗi jiyaade. Kono Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, o inni yahlifuna lakum ma qalu, wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Ko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul on jippi, on wi'uno wonde kanko e Nelaaɗo jokkondiri. Ko ɓen woni ko fii mun ari ka nder hadiise ton. Wonaa Abu Bakrin, wonaa Umar, si ɓe mari dalil, woni ka Bukhari, woni ka Muslim, wi'uɗo Abu Bakrin yaltuno Islam, Umar yaltuno Islam, Usman yaltuno Islam, Aisha yaltuno Islam, Hafsa yaltuno Islam, yo ɓe addu. Ɓen sahaabaaɓe ɓe no mooɓi suko. shubuha ɗon, ko ɓe woni Abdullahi ibn Ubay ibn Salul en, Zul Khuwaysir en, ɓe tata hay sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen tigi haɓuno ɓe. Parce que ñande oɗo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul maayuno, Seydina Umar lanndino Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki a juulay fure e naafiqiijo? Nelaaɗo on maaki ba Allahu wi'i, "Istaghfir lahum, aw la tastaghfir lahum, wa in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum." No gasa si mi ɓeydi ala 70 marra, la on no Allahu yaafanto ɓe. Nelaaɗo on darii ɓe juuli mo, ɓe lanni ɓe fokkiti surroygol, Allahu wi'i on ɗum, "La tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wa la taqum ala qabrihi." Ko ɓee ɗoo woni ko yewtaa fii mun ɗoo woni alladina irtaddu ba'da annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Wonaa ɓee ɗoo sahaabaaɓe de, wattude e mun, ko ittiti ɗon hadiis mo ɓe addi on fii ka Nelaaɗo on maaki ɗon 12 naafiqiiɓe, no e mofti annen, njeetato ɓen naatoyta aljanna, bi maana e sahaabaaɓe ɓen, hadiis on no selli. Ko homɓe non woni ɓen 12? Zul Khuwaysir en no ɗon, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul en no ɗon, e nannduɓe e maɓɓe, sifa maɓɓe no heewunoo, e yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko jiyaaɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ka haala wondiɓɓe maɓɓe, ɓe taata ɓe murtuno, ɓe waɗi golleeji yaltinayɗi Islam. Allahu tigi wi'i, "Zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim." Ko ɓen woni ko faandaa fii mun. Si tawii ɓe mari dalil yaltuɗo ka Bukhari e ka Muslim, wi'uɗo Abubakar ko keefeero, Umar wonno keefeero, Usman wonno keefeero, Ali wonno keefeero, gadi. Wattude e mun, ka Nelaaɗo maaki ɗon, "Man aghdaba Fatima faqad aghdabani." Hadiise on no selli. Mi wi'i on ko suu'ul fahmi ɓe jogii. La yafhamuna nususa ala haqiqatiha. Ɓe alaa faamude piiji ɗin no ɗi faamirtee non. Nelaaɗo on si maaki, kala tikkinɗo Fatima haray o tikkinii lan, hiɗen jaɓi. Kono non si tawii hawri Fatima ko yewti kon tawa sariya Islaam jaɓaa ɗum ɗon. Yumma Fatima lanndike geɓal ka jawdi baaba en maɓɓe, ka keeye baaba en maɓɓe. Nelaaɗo on maaki, menen annabaaɓe ɓen men ronataake. Ko men accata kon fow ko yo yoɓe, ñamaale amen ɗen yoɓe. Ko men accata kon fow ko yo itte sadaka e hoore miskinaaɓe ɓen. Yumma Fatima lanndike ɗum ɗon. En faala yo Abubakar jonnu ɓe ko ɓe alaa geɓal. Nelaaɗo maaki, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Ɓe maaki neɗɗanke ko tinni wo ɗoftotaake. Fayda welo no laaɓi. Wonaa dalil ɓe jogii ko shubha. Hada billahi tawfiq. Rahmani Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. En weltanike jamaa on fof, yewtere nden no yaade no labira. Accake fala kuuja. Yewtere nden no yaade no labira, inchallah, yo Allah ɓeydu moƴƴinde. Haray ko Oustaz en maaki yewtere nden ko nde subha, e nandiiɓe waɗa deftere sellude, defte maɓɓe ɗen fof ko nde subha. Parce que ko Bukhari e Muslim wowli. Si Bukhari e Muslim wowli asahhul kutub, ko woni subha, haray laysa indahum kitabun sahihun kama yaquluna Sahih Bukhari wa Muslim. Haray kañum ɓeeɗo Oustaz kala o holli e Bukhari ko mina subhat. Wa Muslim mina subhat. Si ɗum feƴƴi, si ɗum feƴƴi, aren ka ɓe yewtida wondema Fatimatu Zahra wi Nelaaɗo maaki kamɓe annabi ɓe ronataake. Nde ko Allah wi kon, "Yusikumullahu fi awladikum wa lizzakari mislu hazzil unsayayn." Nelaaɗo naata nder ton. Allah wasiki on ka ɓiɓɓe mon. Wa lizzakari nasibu mimma tarakal walidayni. Wa linnisa'i nasib. Nelaaɗo tawaka ton. Ka Nelaaɗo lunduto Qur'an. Si ɓe inni o warisa Sulaymana Dawud. On ko annabaaku o roni mo. O ronaali mo goɗɗum. Ko honɗum o yawino? Khiftul mawaliya min wara'i. Habli waliyan yarisuni. Waliyu. O waliyu mo saabo kuwoɗa. O waliyu ɗo kadi ko giɗo. Waliyan yarisuni. Jooni en anndi Bukhari e Muslim kono suba, kono ko ɓen ɗon wonde ngaddude ne, ɗi subaaji ɗon. Fii ko so ko addi ɗo wonde ko Sayyidina Jooni, ko ɓe wi'i Bukhari ko subha, maana ko haalaaji jiiɓiiɗi. Ɓe fotta ko wiyetee subha ko haala jiiɓiika. Wo Bukhari e Muslim ko haala jiiɓiika wonta. Jooni non adden ɗo yewtere ko ɓe wi'i ko wonde Sayyidina Bakri, ɓe warno wonde ma lanndike Sayyidina Bakri Umar keefeero. Wonaa ɗum. Ko atti wiide ɗo aqida siya ko yennugol sahaaba fof. Enen wiide nasihabi, kon ɗum ko sutani ɓeeɗa. So o wii kadi ko Abdullahi ibn Ubay Salul tun woni naafiki, Qur'aana wii naa goonga makko. Parce que Qur'aana wii, "Iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum." So a yii ɓe ɓalli maɓɓe ɗin hawte. Ko Abu Ubay ibn Salul mara e ka waalo ɓanndu mum hawta goɗɗo e rabeede. Wona patronji ɗin. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim. Si ɓe wowli fof nana e haala maɓɓe. Ko Ubay ibn Salul non. Wonaa on tun, bal hum kasirun. Qur'aana wowli aaya 150. Fayde hikkodirde fii munaafiqiina, fii aaden gooto. Ko ara ko fii aaden gooto. Fii ko wiide Sayyidina Bakir warii woɓɓe ko ɓen ko naafiki. Sayyidina Umar darino yeeso makko, wi'i, "Abubakir, Nelaaɗo maaki goɗɗo ko waretee ko haa o wi'a, 'Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.'" Ɗum no ka Bukhari e Muslim. Si en ndaari ka Sahih Muslim, ka juzu baabu sengo 66, Nelaaɗo no harmi he wargol keefeero wiiɗo la ilaha illallah. Ndaare Sahih Muslim. Folte Sahih Muslim hollo jamaa o. Si tawi no kadi na subahaati, wadde ni deftere sellude ba Alqur'aana innahu. Ɓaade en anndi Bukhari Muslim na subahaati. Ha? On faami, leer no yoni. Alhamdulillah. Jooni ndaarnee lan juzu 1 ka Bukaari, senngo 66. Qur'aana wi'i ɓiɓɓe worɓe ɓen no mari geɓal ka ndondi baaba. Ɓiɓɓe rewɓe ɓen no mari geɓal. Donc Fatimatu Zahra tawaaka e ɓen ronooɓe. Si Allah wi'i o warti Suleymaana Daawuud, est-ce que o précise yeeso ɗon ko annabaaku? Ko ko annabi Daawuda marno ko, ko ronno awa? Ha? Bon, kañum Fatimatu Zahra o lanndino ko Abubakar. Bon, mo rona e ma sa maayi, o wi'i ko ɓiɓɓe am ɓen. O wi'i min ɓiɗɗo Nelaaɗo mi ronataa mo. Qur'aana wi'i ɗum, Qur'aana wi'i ɗum. No tekkitinooɗo ardi ni, ko ɗon ɓe ardunoo ɓe addi suka kamɓe kadi. Jooni, addanii men aaya Qur'aana selluɗo, wi'iɗo, ka Allah wi'iɗo, mi wasii ko ɓiɓɓe mo worɓe yo rono, ɓiɓɓe rewɓe yo rono mo. Hollo men aaya ittirtinɗo ɓiɓɓe Nelaaɗo, wi'on ɓe ronata, hara ko aaya. Kono non ustaasi addanon men aaya o. E, mi annditina huunde wootere jama. Bi fuɗɗiɗen ɗo, ɓe addanaali en deftere ko ɓe holli en ka winndi. Bi fuɗɗiɗen ɗo, ɓe addanaali en deftere ɓe holli en ka winndi. Ko taale taale ɓe woni en e wowlande. Ko taale taale ɓe woni en e wowlande. Ustaasi addan en ka winndi, ko ɗum selli. E waɗanooma bayaana, e waɗanooma bayaana mawhuuma haa e ronki. E waɗanooma bayaanaaji sifa ɗi haa e ronki. Asatirul awwalina. Hollee men dalil ka Qur'aana, nela, Qur'aana ittiti ɓiɓɓe Nelaaɗo, ɓe naronooɓe. Yuusikum fi awladikum mislu, wa lizzakari mislu hazzil unsayayni, ma ada awladur rasuli. Adde on aaya. Adde aaya ka Allah yimɓe Nelaaɗo ɓen tawaaka, ɓe ronata. Jooni o wi'i Fatima bid'atun minni, o reconnaît ko huunde makko. Abubakar tiindike nden huunde, Nelaaɗo makko mo tikkini, o tikkinila. Ɓe juulani Abubakar ko tikkini Fatima. Li tabririhi. Ɓe woni ke e goonga. La yajrimannakum shana'anu qawmin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Enen hiɗen wi'i Bukhari sella, hiɗen wi'i Muslim sella. Ko kamɓe woni ko wowli ɗum, enen ɗum yaltaali e hunduko men. Enen ko wi'uɗen, ko Sahihul Bukhari ko sellunde, ɗum waɗi si nde wi'a sahih. Muslim ko sellunde, ko ɗum waɗi si nde wi'a sahih. Jooni non hadisaaje wonɗe nder ton ɗen, wanaa yo ɓe ƴettu no ɓe faalira non, ɓe tafsirira non. Eɗen anndi hay aayeeje Qur'aana ɗen no woodi naatayɓe nder ton tafsira ko faala. No woodi wi'uɓe urkud bi rijlika, wo ɗum ko dalil wonde ko ya aru. Est-ce que en faami ko aaya Qur'aan? No woodi dariiɓe wi'i ɗum ko aaya wonde ko ya aru. Ko ɗum waɗi si tawi Sahihul Bukhari e Sahih Muslim, a heɓay tafsiru selluɗo, hara na kamɓe woni ko jooɗtoo ɗo sharha. Yo ɓe addan en ko karamokoojo hombo sharhi ɗum ɗon. Puisque ko ɓe faameten ko fof, ko faameten ko fof, neɗɗo ko faamata Qur'aana e Sunna, ɓe inni ko ala dawi fahmi salafi salih. Ko ya faamu tawa ko ko salafu salih faamunoo ko. Ko sahaaba ɓen tafsiri kon, ko taabi'iina ɓen tafsiri kon. Sahihul Bukhari no selli, bal ko ko ɓe tafsiri kon woni sella. Mi anndaa si faami. Sahihul Bukhari e Sahih Muslim no selli. Ko tafsiru maɓɓe woni ɓe tafsiri ko sella. Ɗum ko goo. Ɗimmitel mun ngel, daragol maɓɓe ɓe inna ɗoo wonde Seydina Abu Bakr, fewndo ɓe haɓunoo ɓe ɗa, Seydina Umar sali no darii wi'i Abu Bakr ta haɓu ɓen ɗon, no tabiti. Wonde Seydina Umar dartino, kono ko honɗum Seydina Umar dartino? Seydina Umar wi'i, ko ayyo Abu Bakr, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Umirtu an uqatila annasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu ssalah wa yu'tu zaka, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islami." Seydina Abu Bakr ɓa Umar addi ɗum ɗo, Seydina Abu Bakr ɓe maaki, Nelaaɗo maakuno illa bi haqqil islami. No jeyaa e ittugol zakka, haqqul islam. Idan si ɓe dartike ɗum ɗon, haray sharti manki e haɓegol maɓɓe ngol ko maa ɓe haɓe. Ɓe anndaa si faami. Gila ka Seydina Abu Bakr adduno oo ɗoo hadis, si tan Seydina Umar tabiti, tawti ɓe kadi ka haɓugol. Ɗum ko goo. Wattude e hoore mum, wonde Nelaaɗo alayhi salatu wassalam haɗi keefeero yo haɓe hay si o wi'i la ilaha illallah. Ko waɗi si mi inni on, ɓe ƴettay woni ɓe tafsira ko ɓe faalaa kon. Hadiise on no tabiti mo selli. Ko Usaama, fewndo ɓe yawnoo ka jihaadi, keefeero on ari wi'i la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. On tuma kisan Usaama darii taƴi mo daande nden. Ɓaa Nelaaɗo on humpitike, ɓe maaki a warii mo ɓaawo o wi'ude la ilaha illallahu. Ko fii honɗum? Usaama warii on ɗon. Ɓaa Usaama warii mo, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam feliri ɓe honɗum? Ko hollugol wonde neɗɗo on ko o feññini kon. Si o feññinii wonde ko o julɗo, fanni man o gollaali gollal yaltingol Islaam, ko ya jaɓu ko o julɗo. Ɓe nati faami. Amma si o gollii gollal keeferaagu, haray ko o neɗɗo keefeero, o tabintinantaake. Nelaaɗo on ko ɗum ɗon feliri Usaama. Wonaa wi'ugol keefeero si wi'i la ilaha illallah. Si goɗɗo wi'i la ilaha illallah, ɓee ɗaa le darino. Abdullah ibn Ubay ibn Salul no wi'i la ilaha illallah. Zul Khuwaysir no wi'i la ilaha illallah. Kamɓe ɓe darike e wi'ugol wo ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul tun wonɗen tabintinde wonde ko naafigiijo. Naafigiiɓe ɓen wanaa Abdullah ibn Ubay ibn Salul gooto. Naafigiiɓe ɓen, Abdullah ibn Ubay ibn Salul no jeyaa e maɓɓe, Zul Khuwaysir no jeyaa e maɓɓe, hiɓe ɗuuɗi kamɓe naafigiiɓe ɓen. Daragol maɓɓe non ɗon ara daroo wi'a, wonde e wi'i ko on ɗon tun wonnoo naafiqiijo ɓaawo Nelaaɗo, ɗun yaltaali e hunduko men, ko kamɓe woni ko yalti e hunduko mum. Wattude e mum, daragol maɓɓe wi'a, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Wonde Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ko geɓal ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no nder ton. Ka Allah wi'i, "وورث سليمان داود," e ka oya wi'i, "إني خفت الموالي." Mi annda, wonno annabi oo ɗoo Zakariya darike ɓe lanndike wonde ɓe huli ko rona ɓe ɓaawo, "يرثني ويرث من آل يعقوب," ko annabaaku ngu woni ko lanndaa ɗum. Oo ɗoo, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, hadiis on no ka Muwatta'u Maalik, yumma Hafsa e yumma Maymuna, ɓe wi'uno ma heɓen ko Nelaaɗo on acci. Hewtoy neene Aisha, ɓe maaki Nelaaɗo on wasiino wonde kamɓe annabaaɓe ɓen si ɓe accii, ɓe ronataake jawle ko ɓe accata kon. Ko ñamaale maɓɓe ɗen yoɓee, on tuma ko heddii kon jonnee miskinaaɓe ɓen. Ɓe maaki wonde kamɓe annabaaɓe ɓen, "إنما ورثوا العلم." Ko ganndal woni ko ɓe ronetee e annabaaku. Idan yumma Fatima si arii lanndike ko alaa geɓal, ko yo Seydina Abubakir jonnu ɓe tun fii ɓe alaa geɓal e mum. Waawaa gasude. Fa idan yimɓe ɓen yo no ɓe wallina haqqille maɓɓe ɗen ɓe faama moƴƴa ko ɓe wowlta. Awa, hakke, on hakka hakke, débat on no foti, vraiment, wonaa menen ko tan on. En nanii yewtereeji Ustaasiijo on, o waɗanii en tahariful kalimi ka Bukhari e ka Muslim. Kala hadiise tuusuɗo goonga hun kun, o gerayno ɗaninira kun ampulun ɗon o adda subha. Si ko enen wowli on goonga o watta mo subha. يحرفون الكلم عن مواضعه. Jooni Bukhari fillanike en. Sahaabaajo qirrino, fewndo Sayyidina Ali ya karramallahu wajhahu lonti. O julnuno ɓe julde. Ko Bukhari wi'i ko irtidaadu sahaaba o. Menen si men wowlay men wi'a hino deftere nden. Wonaa taale taale. Si wowlay wi'a hino deftere nden, Sahihul Bukhari inda Ahlu Sunna wa Sahihu Muslim. Jooni hino hadiis on. Gorko, o inni, Imran Abul Husayn, sahaabaajo tedduɗo. O wi'i, "صلى مع علي رضي الله عنه بالبصرة." Kanko Imran Abul Husayn, o juulduno e Sayyidina Ali e Basra. فقال, o wi'i, ɓay ɓe gaynii juulude, "ذكرنا هذا الرجل صلاة كنا نصليها مع رسول الله." Oo ɗoo annditinii men julde meɗen juulidayno e Nelaaɗo. Ɗum ko Sahihul Bukhari, juzu go'aɓol, sengo 190, mo kala ɗaɓɓutunde. Si ko subha, yo ɓe addan en ko woni sahihu harnaade ɗoo. O wi'i, sen iwii ɗon Ibnu Maaja laɓɓini ɓuri nii. Ibnu Maaja wi'i, Imam Ali juulino men Basra. Mawɗo goo ari inni, "E kan, on gorko annditinii men julde Nelaaɗo, men yejjitiino nde. Maa hara men tertinoke nde." Ɗaɓɓitee Ibnu Maaja. Hadde taw ka Bukhari ɗoo. Hino Bukhari, ko kayre wowli. Sahaabaaɓe ko Nelaaɗo, Sayyidina Ali lontoto hari julde Nelaaɗo on yejjitaama. Hakke ko tawi ijtihaadaaji no ɗuuɗi. Seedee mum en adda ijtihaadu gooto, Sayyidina Umar wanno ijtihaadu. Wiyetee ijtihaadu ko waɗugol fatwa fii diina kan. Inna Allah no rewire, no rewire ni. Goɗɗo arno lanndii Sayyidina Umar. Si tawii a heɓii janaaba, e fof ɗa anndi ko wiyetee janaaba, a renndii e sonnaajo maa. A heɓaali ndiyam ko lootoɗaa. Sayyidina Umar wi'i a juultaa. لا تصلي. Wota juulu. Ammar bun Yasir wi'i Imam Amirul Muminin, a anndaa o saatin e yaadu heɓuɗen janaaba. Min on mi juuli kono an a juulaani. Arɗen ka Nelaaɗo, Nelaaɗo holli en no taamorte. Umar wi'i, Ammar accu, Ammar wi'i sa faala mi wolda. En ko Sahihul Bukhari, e daɗɗita jooni page on. O faami, oo ɗoo taw hino mo ɗoo ka o waali Bukhari. Si ɓe wolanay en fii Allah e Nelaaɗo, tawi waɗan en tinndi. Wonaa tinndi e taali e haala pular wonde, ko haala Lislaam. Kala ko ɓe wolanta en, ko ɓe addu, hino ka winndi, hino binndol ngol yimɓe ɓen ndaara. Ɓuri duuɓi 40 bayaana no waɗede Konaakiri, fasaadu ɓeydi. Parce que haqiiqa o hollataake. Mo kala no yennude tun, yennude tun, yennude tun, gooto fof ɓernde mum no nerwi. A adday dalil. Ɗum hino ɗoo ko Aynal Yaqiin, hino ka winndi, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim. Si ko nde fenaande, nde ustaasi en winndi nde, yo ɓe addu nde non waajoren. Si Bukhari fenay, alaa ko fenay wolnaali en, si naa ko nii Allah rewirtee. Kaari en ko heeferɓe, kaari en ko bandiiji, kaari en ko ɓe. Ko ɓe addan en dalil fii Allah ɓay ɓe jannay en woni. Haray ɗon, ko ɗon no selli. Donc, si tawi kadi en ndaari ka Sahihul Bukhari, maandi seeɗa to deftere. Sayyidina Umar e hoore mum qirrino, lontal Sayyidina Abubakar ngal no wonduno e nambara. Kanko Sayyidina Umar o wi'i, "كانت بيعة أبي بكر فلتة ولكن الله وقى شرها." Wo lontal Sayyidina Abubakar ngal, ngal wonduno e problème waɗanaaɗo ko Allah danndi yimɓe ɓen tanaa maggal. Ɗum ko Sahihul Bukhari e Sahih Muslim. Ko ɗee ɗoo filli. Jooni si defte maɓɓe selluɗe ɗen na goonga, yo ɓe addi ɗe ɓe winndi ɗen wowliren ɗen ɗoo. Si tawii ɗee ɗoo sella, yo ɓe addan en ɗe ɓe winndi ɗe wowliren ɗen ɗoo. Ɓay haray jooni naa goonga ɗaɓɓeten. Si ko goonga ɗaɓɓeten, en yii ka deftere sellunde, أصح الكتب بعد القرآن عند أهل السنة البخاري. Bukhari wowla, ɓe nata ɓe صحيح عند أهل السنة. Hadis on ara, ɓe tama da'if. E heɓay ɗum fof. Bukhari ara ɓe na ko fenaande. Sa ñobbi nde ɓe na nde selli, sa fonti nde sella. Si nde ñobbi, si nde selli, si nde fonti, nde sella. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadi, sabu meere nden ko nde meere haa yawmal qiyaama. Allah daali, "وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا." Mi firtaali wi'ugol on aqiida mon on ko o baatila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si yon ɗum mi wowlani, parce que Ahlu Sunna wal Jamaa no noddude on nokku ngootu. Anndi ko neeɓuɗe yewtugol ɗoo, o anndi taw Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe hatonjinaali e débat, parce que wallahi ko addi lan, oo ɗoo ko bimbi ɗoo men ardi. Ko addi lan ko huunde wootere. Ko fii tun go'o taweede, ɗimmel ngel anndugol ko e honɗum woni. Awa tawi ko ɗo waɗi, kanko tun o wowlay, woɓɓe jooto fii on waɗi mi wowlaali. Ɓe inna e Pular. Ɓe inna e Pular, fintoori wootiri no ɓuri dongol tew ɓalla. Wonaa ko yi'ata ɗee defte kon ɗo hannde ɗo. Ko menen wi'ata wonde Sahih Bukhari sella. Ko menen wi'ata on Sahihu Muslim sella. Banngol ɗoo konngol ko ƴettuɗon ngol ko e amen, wi'ugol Sahihul Bukhari e Sahihu Muslim. Ceernoojo on no wowlude contredire hoore makko. Naane kanko mo wi'ude kanko o tawaaka e Sahihul Bukhari, yani o reconnaîtra Sahihul Bukhari. Jooni mo wi'ude wonde Sahihul Bukhari ko menen tun woni ko nde wonani. Idan ɗum ɗoo, si tawi woni ɗa hooli Sahihul Bukhari, si tawi woni ɗa hooli Sahihul Bukhari, ko wonɗaa kon dallinorde Sahihul Bukhari, ndaaru hadiisaaje ɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti laaɓuɗe fii ɓee ɗoo sahaabaaɓe makko tedduɓe. Jaɓaa ɗum ɗon taho, yiltoɗaa no ɗaɓɓitugol goɗɗum ngoo ɓaawo tun. Ko subahaaji wonɗo waɗde. Kala so on addii ɗoo subaha, si on addii ɗoo bi ma'ana ɗii jiɓayeeji ɗon no waɗde. Anndi Alqur'aana no wi'i wonde no woodi areede ka diina tawa ko hoore on suba ɓe yaata. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم مرض فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Allah daali, "وما يعلم تأويله إلا الله." Allah subhanahu wa ta'ala no daali wonde no woodi arayɓe jokkugol ɗii ɗoo subahaaji ka nder diina. Ƴettugol ɗee ɗoo hadiisaaje firira e fii yo fenaande tabitu, waawataa marsude, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko men noddata, Ahlu Sunna wal Jamaa, ko men noddata ko e konngol gootol. Yo jamaa on, si ɗon faalaa yo fotte, en fow meɗen yiltitoɗen fotten ka sahaabaaɓe ɓen fottunoo ɗon ñande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waali. Nelaaɗo ɓe nawni balɗe 10. Balɗe 10 Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no waali. Abu Bakr Siddiq no julnude sahaabaaɓe ɓen. Fii no deƴƴi hokka hay gooto memminaaki. Sahaabaaɓe ɓen fow no feppi. No feppi, no woni nokku ngootu. Nelaaɗo maayi, acci on jamaa ko o jamaa gooto o sertaali. Ko hombo aranta ma ɗoo hannde wi'a ma wonde ko ɓe wonnoo kon e muuɗum ko fenaande? Bal Alqur'aana fenni kala fennuɗo ɓen. Alqur'aana wi'i, "فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا." Kala gomɗinirɗo Allah no ɓen gomɗinirnoo Allahu tabaaraka wa ta'ala, Alqur'aana wi'i haray on ɗon o feewii faade e laawol ngol. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Ay, ya. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.